Ntawm no yog kuv tsob txiv ab tshuaj no, tsob txiv ab tshuaj no ces nws hu ua Thai light green pea eggplant no yom, tab sis nws muaj ntau ntau tsob es research saib yog tsob twg. Tab sis cov txiv ab tshuaj no no ces nws zoo tshuaj es peb noj hab mus paab peb lub cev, paab peb kev noj qab nyob zoo, paab kev zuj zaub mov, tsis tag ntawd paab kom peb tej txoj ntsha dlha zoo, paab mus rau lub cov ntshaav kom txhob muaj ntshav qab zib ntau ntau qhov no no ne. Es muaj ntau ntau, tab sis muaj xyoo pem nws pem ntau, tab sis khoom noj ces peb noj xwb os. Es tsob ntawm no ces yog kuv tus nam ntxawm muab rau kuv cog xwb na. Es nws tus nam hluas xa noob tim Thaib teb tuaj rau nws ces nws muab ua yub ces nws muab faib rau kuv cog xwb ces kuv cog tau ob peb tsob tab sis nws tuag lawm ces tshuav peb tsob, tuag ib tsob lawm ces tshuav peb tsob ces tsob no pib txi li no tab sis txi qeeb qeeb kawg nkaus li os. Es kuv muab thaij tso li no rau peb saib has tas cov txiv ab no nws peb noj los kuj zoo tshuaj rau peb hab no no. Kuv tsuas qha li no rau peb hu no xwb os cov phooj ywg hab viv ncaus. Es li no ua tsaug na.